Manik Chan Priyoregar Lange Lagoni Hospapi kahani ami bekkune suni peyei. Ama Chakma jador famous lover olode Manik Chan aro Priyorega. Mizoram rejjot Lai Autonomous District Council-o bidire ekkan Bulungsuri nange Chakma adam age. Se adamanottun olode amar Manik Chane. Te ama Priyorega olode Chakma Autonomous District Council-or bidire ekkan Simesuri nange guri guri adam age. Se adamottun ama Priyorega. Hintu ami Chakmagune berai Manik Chan dagi adaman aro Priyorega dagi adaman nang sunileyo ebo song no degi. Sene bap lok ma lok, bei lok bon lok, hakka lok hakki lok, aju lok bebei lok, mamu lok mami lok, jidu lok jidi lok, mui ei video bo maddhome tomare tarar adamani jittur pare gome degebar chesta gocchong. Sene mui tomattun ekkan siddigol hojoli. Jara jara Manik Chanor Priyoregar adamani ek polayo no dege, tarare ei video bo maddhome tara adamani degebatte bari hojoli. Te mui ei video bo banade ektal duk hosto guri baneyong. Sene more judi sit purile Chakma jat ijebe, toma po ijebe, toma bei ijebe, toma gurojon ijebe ei video bo ekka doye guri share guri dibatte hojoli. Te aro mo YouTube channel-o ekka subscribe guri dibatte ektal ektal siddigol hojoli. Hello guys, arek pola mo channel-ot bari guri huji olung. Bohut din pore dega degi ecche. Mui ecchonge olode Simesuri adamot. Jara jara ek polayo no degon ecche tomare Simesuri adaman goda degem. Te aro se porediyo aro iyen CADC bego first iyen Simesurigan bocche honde ai, mane adamo moddhe bego first ei adaman bocche honde ai. Mui do hobor no pang oi na no jatte gurinei. Senotte ecche tomare CADC bego first bocche de adaman tomare degem. agonge, ekkuno olode Kamalanagar-tun Longpuighat jaide pottano sot agonge. Ei Simesuri adaman olode Kamalanagar-tun Longpuighat jade olode podot pore. Ei siyen tomare degangotte. Ekkuno olode indi side-ot olode Longpuighat jande se nai. Te indi side-ot olode, indi olode Kamalanagar-tun ejonde se nai. Mui olode Longpuighat-o side-ottun ejongotte ai. Te tomare ekkena Simesuri iskulan ekka degangoi. Simesuri adamot begottun olode dol jinis olode fishery gun. Hodo pajara pajara agonde fishery gun, ekka tomare degang. Pottanor side-odi je fishery gun agon, jaro dol dol. Mane hi hom mach palai de okto de ai. Bej dangor o noi, sigon o noi. Simesurigan idu doge thum olo. Ekkuno olode jebonge olode ami Borholok. Te Simesurigan olode bego first olode CADC, iyen olode adam bocche de ai. Je mane hi hom iyen olode bile hoda ai, manje honde ai, ei manjottun sunine mui hongotte ai, CADC bego first adaman senotte. Te se barayo aro ami je Manek Chan Priyo Rekha je kahani sunye, Chakmagunor Romeo and Juliet-o kahani sunye. Ei se Priyo Rekha dagi olode adaman olode Simesurigan. Manek Chan dagi adaman olode Bulungsuri nange hon. Te siyen olode ittun olode Simesurittun 4-5 kilometer obo nahi, siyen exact gurinei hobor no pang. Moddedi ekkan adam pele je pai, se sojongo huledi olode Manek Chan dagi adaman hon. Simesurigan olode Lawngtlai district, te Manek Chan dagi adaman olode Bulungsuri hon. Mane Toijongan do ei hulo hul de ai bana. Simesuri adaman hinanye lagilo, more ekka comment section-ot hoyo. Te video bo ekkena doye gurinei like guri di diba. Toijonganor denedi side-ot olode Borkolok hon, siyen olode Chakma Autonomous District Council-o bidire pore. Te bangedi side-ot siyen olode Bulungsuri, Manek Chan dagi adaman, siyen olode Lai Autonomous District Council-o bidire pore. Iben olode Borholokkoi Bulungsuri songmotte Toijongan age. Se Toijonganot olode ekko olode hanging bridge banyon de, ei hulo hul par oi obatte. Hintu oboladi siyen olode Bulungsuri. Ami je sunye Chakmagunor amar Romeo and Juliet, Manek Chan and Priyo Rekha. Tarar olode Manek Chane olode ei adamanottun. Te Priyo Rekha olode Simesurittun. Tomare olode Manek Chan dagi adaman ecche degei no parim, mui jeredi judi time pele sokkene tomare degem bi. Hittey ekkuno olode COVID-19-o somoy soler, senotte degebar sujukko no pem. O hule, e hule par oi obar no don, senotte ecche degei no parim tomare. Te abada guri judi mo channel-ot judi ele malene, doye gurinei ekkena channel-o subscribe guri diba. Te mo video bo jara jara huttun huttun sor do hobor no pangor, mor somajjegun huttun huttun agon do hobor no pangor. Judi CADC bara, mane hi hom mui judi no sinile ai, jara jara ek polayo no degon ei adamani, Chakma Autonomous District Council-o adamani judi ek polayo judi no dele, tarare adamani degebatte hojoli. Te se barayo aro CADC bara Mizoramot, te Arunachal, Tripura, Bangladesh judi mo video bo judi sele malene, judi doye gurinei ekkena comment gurinei hoba more, hune huttun mane hi hom mo video bo sor. Sokkene mui bari huji om. Judi Tripurattun judi sele malene from Tripura gurinei legiba, sokkene mui bari gurinei huji om de sokkene. Mane hi hom mui ette huji om olode, mui mone gorim be o more do Tripurattun more ringi sadon senanye doronor gurinei ai. Senotte mui bari guri huji om. Tel video bo bej lamba no gurinei itturone mo video bo ittun guri dilung. Aro enanye doronor video loi jadi madi dega undi toma idu. Patture duru.